Dan jika kalian suka dengan konten kami, jangan lupa like, komen, dan subscribe agar kami dari Pongpongan Project lebih semangat dalam berkarya. Salam Pongpongan Project. Aduh, sakit bagian. Kita ajak ke dokter deh. Aduh. Aduh. Kita ajak ke rumah sakit deh, yo. Ya, di telepon deh. Lihatlah negeri kita, pemimpinnya kaya raya, katanya kerja untuk kita, kita semua. Tapi rataplah kerja mereka, wacananya jauh tak terduga dan nyatanya tak terlaksana. Apa nggak takut karma? Masyarakat. Halo, engkén ah, cek mengganggu kan? Cek kenyat aja ci. Mai lu suah telu ke rumah sakit, cek. Sakit dan bangké anu. Aduh. Jani, nah, nah, nah. Nah, jani wak kamu mengganggu kan ci wak anu main gitar nih. Nah, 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 nah. Tuh. Corona ini murah tuh. Aduh, makelo sajan lemo né, no. Wéh, cek tak sakit bangkiang kan ke rumah sakit. Engkén payu nih. Payu. Bawa ke rumah sakitnya, ajak ke balian. Ci tawang wak ci ke rumah sakit, ci vonis corona ci nih. Balian ya ci wak nih. Nah, cek pokoknya bado balian manjur nih, main ngalih saluk baju. Main. Aduh. Méh keléng mati kali si ngalih. Ngalih dik cek. Lelet sajan nemu. Ora sakit bangkiang. Lek, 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 lek. Engkén, semakin parah sakit bangkiang awak ci. Jauh jak cuak nih. Tangan, tangan, ben kan tekan, tekan, polisi, tekan. Dah, sini, aduh, jalan. Aduh, Ren, lu, Ren, lu. Aduh, semakin parah sakit bangkiang awak ci. Jalan sing asone ci. Aduh, cek tukatnya aja ci pusat traktor jalan itu. Turun malu, turun malu. Jangan kita tinggal sing jadi dia nih. Aduh. Tidak. Tidak, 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 tidak. Aduh. Aduh. Ngidang nih. Aduh. Kelé jalan, sorry. Aduh, duh, duh, duh. Oh, ada yang dek. Duh, dalam motor sakit bangkiang kan mesti kéné wak ingus aja nah timpal terus sini no. Oh, bau dekat nih. Nih, bau mana? Sakit tuh. Aduh. Nah, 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 negak mulut ini. Swastiastu. Engkén nih kan kopi dulu nih. Cara umak didi. Ya, jangan sampai kuak, ada nak uang lah, mantap lah, uang ngalih mana lah. Swastiastu. Swastiastu, suhu. Swastiastu. Cek bongol sajan itu nih, mai tulung timpal yang darurat nih. Sabar, sabar, sabar. Mana, mana? Tulung cek timpal yang nih. Mana? Ini, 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 suhu. Apa kulit ini nyakit bangkiang yuk, kok? Engkén nih. Sakit bangkiang nih. Nah, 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 nek lu, nek. Nah, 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 nek. Aduh. Ini, ini, ini. Aduh. Wah, jero nih. Wih, seken balian nih. Dah, Bo balian ulian, ulian melajahan buku yo ni, ulian maan puisi sing ni demen wak balian kéné, balian ngelah ilmu sain yo ni. Saya main kan sih ini. Penyakit né patah, patah tulang, da buin ngaba ke balian lén, bo jeg medis, rongsen langsung, tut rongsen operasi, batas jeg beres, da buin ke lén-lén. Ditawang penyakit namen, becik, boran nak sakti. Ampura Jero, adi uning penyakit tiang niki Jero? Adah, anu penyakit kéné bo makan sehari-hari né. Tawang apa karena kéné né? Bo parah né. Jalan asan benyah itu. Tuh, bo mengkadau sing itu jeg segar. Ci, boren ngajak dokter, san lék-lék ke balian ajak ci wak é. Kéngkén nak jalan, wak ci nak pidan nak sing jelék jalan mana meh. Di taban téh ada né. Ngorang lu pamit ya Jero. Pamit lu Jero. Pamit ke Jero. Ke rumah sakit lu kalau operasi né. Adék, adék, ting-ting wak né. Aduh. Eh, tapi bo pati bo baru jani. Mudah-mudahan pang cepat jemak jak proyek jalan tu. Pang sing jeg terus maan pasien patah tulang kan jeg wadih ajak sakit tulang kan tiap hari. Dah. Katanya kerja.